E-foil je najjednostavniji oblik surfanja koji postoji. Zato što imate stabilan pogon preko elektromotora i imate remote controller u ruci s kojim u principu regulirate snagu s kojom želite poletjeti na hidrofoilu. Škola izgleda tako da se prvo 20 minuta odradi na plaži. Na vodi, u principu on prati ono što je naučio na suhom, a to je da prvo ide na trbuhu leži, onda se diže na koljena, onda nauči letjeti na koljenima i to vrlo brzo, za 10 minuta leti na koljenima i nakon toga prenosimo to u stojeći stav, tako da nakon 30 minuta već ljude stavljamo u situaciju da polete na nogama.